Chaksurunmilitam yena tasmai Shri Gurave Namaha. Vanchakalpatarubhyascha kripa sindhubhayeva cha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading the Krishna book, and we're on chapter number, I think it's what, 59? The killing of Bhaumāsura? Yes. Yeah, Bhaumāsura delivered. So we heard how Lord Krishna was approached by Indra. Indra requested Lord Krishna to help because Bhaumāsura was very powerful, and Bhaumāsura had stolen things from Mother Aditi, who's the mother of the demigods. And he'd also captured 16,100 princesses, and he was keeping them prisoners. So Lord Krishna decided to go there to deal with him. โอเคบทนี้เราก็อ่านจากหนังสือพระกฤษณานะคะชื่อบทที่59ชื่อบทว่าจัดส่งมารโบมาสุระเรื่องเราก็มีอยู่ว่าโบมาสุระเนี่ยได้ขโมยได้แบบว่าไปลักพาตัวจากเจ้าแม่แผ่นดินเนี่ยมาแล้วก็เขาก็มาขังไว้แล้วก็ So Lord Krishna first of all fought with one demon who was guarding Bhaumāsura. There was the Mura demon, and Lord Krishna killed him. And then all the sons of the demon also, they came, Krishna killed them. And then Krishna fought with Bhaumāsura and killed him also. แล้วก็ตอนแรกเนี่ยกฤษณะก็ได้สังหารมารมูระไปคนหนึ่งหลังจากนั้นท่านก็มาสังหารโบมาสุระด้วยเช่นกันก็โดนกฤษณะสังหารไปหมด So the mother of Bhaumāsura was the personification of Mother Earth, Bhumi, and she came to Lord Krishna and offered prayers, and she also brought the things which her son had stolen. แล้วก็โบมาสุระเนี่ยก็คือมีมารดาคือเป็นพระแม่ธรณีนั่นเองแล้วท่านก็แล้วเขาก็แบบว่าได้ขโมยเอาอัญมณีเนี่ยจากเราจากเทพเทวดาจากบนสวรรค์เนี่ยแล้วก็ไปแอบไว้เนี่ยคุณแม่เนี่ยก็เลยคืนทุกอย่างให้ So Lord Krishna was given the earrings of Mother Aditi and also other items which her son had stolen, and Lord Krishna went with Satyabhama, his wife Satyabhama. They went to give them back to Mother Aditi in the heavenly planets. หลังจากที่คุณแม่ของมารที่ชื่อว่าโบมาสุระเนี่ยเอาอัญมณีทั้งหมดที่ลูกของตนได้ขโมยไปคืนให้เนี่ยยอมมีอัญมณีของคุณแม่เดวโหติบนสวรรค์ที่เป็นมารดาของเราเทพบนสวรรค์เนี่ยก็ได้ไปขโมยเอาอัญมณีเขามาตรงนี้เนี่ยกฤษณะกับภรรยาของพระองค์เนี่ยก็เอาเครื่องประดับนี้เนี่ยภรรยาสัตยบามาเนี่ยเอาเครื่องประดับนี้เนี่ยไปคืนที่สวรรค์ Oh, I forgot to mention that the 16,100 princesses were all freed by Krishna, and Krishna agreed to accept them all as his wives, and he sent them all to Dwarka. แล้วก็เจ้าหญิงทั้งหมด 16,000 คนเนี่ยก็โดนกฤษณะก็ทำให้เขาเนี่ยออกจากของการกักขังเขาพวกเขาไว้และหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ต้องการให้กฤษณะแต่งงานกับเขากฤษณะก็ยอมเข้าพิธีสมรสกับพวกนางให้ So after all that, Lord Krishna and Satyabhama went to the capital of the heavenly planets, where Mother Aditi lives with the demigods, headed by Indra. และหลังจากนั้นเนี่ย
กฤษณากับสัตยบามาก็เดินทางไปที่สวรรค์แล้วก็ไปที่เมืองหลวงของสวรรค์ที่มีพระเนี่ยอาศัยอยู่ที่นั่นด้วย So Lord Krishna and Satyabhama entered into the palace of King Indra, where King Indra was with his wife Sachi Devi, and King Indra and Sachi Devi welcomed Lord Krishna and Satyabhama. แล้วก็มีผู้นางที่ชื่อว่าสัจจิเดวีอยู่ก็ต้อนรับสัตยบามาแล้วก็กฤษณา So Lord Krishna then gave Indra the earrings of Mother Aditi. แล้วกฤษณาเนี่ยก็ให้ต่างหูของคุณแม่อดิติ So when Krishna and Satyabhama were returning from the heavenly planets, from the capital of Indra, at that time Satyabhama remembered Krishna's promise to give her a parijata tree. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นตอนช่วงที่หลังจากที่เสร็จธุระกำลังกลับเนี่ยแต่ก็มีตอนนึงที่กฤษณาจะจำได้ว่าสัญญาว่าจะให้สัตยบามาเนี่ยได้รับต้นปริชาติ So Satyabhama thought, since I've come to the heavenly planets, now's my chance, I should take the parijata tree. And she took a tree out of the ground and placed it on the back of Garuda. และหลังจากนั้นเนี่ยนางก็รู้สึกว่าในฉันก็มาที่โลกสวรรค์แล้วต้นไม้เนี่ยฉันก็อยากได้นางก็เลยก็ดึงมาต้นหนึ่งแล้วก็มาปักไว้ที่หลังของพญาครุฑ So sometime before this, Narada Muni had brought a parijata flower, one flower, and he gave it to Krishna's most senior wife, Rukmini Devi. มีครั้งหนึ่งเนี่ยนารัตมุนีเนี่ยได้เอาดอกไม้ปริชาติเนี่ยมอบให้กับสรีรุกมินีเดวีซึ่งเป็นมเหสีเอกของกฤษณา So Satyabhama is like the number 2 wife. She's just behind Rukmini. She's also very senior of all of Krishna's wives. And so she was a bit jealous when Rukmini got this parijata flower. สัตยบามาเนี่ยเป็นภรรยารองหรือเป็นภรรยาคนที่สองนั่นเองหลังจากที่นางได้เห็นรุกมินีได้ตกมานั้นนางก็รู้สึกอิจฉานิดหน่อย So Satyabhama had developed an inferiority complex because Rukmini had this parijata flower. และจากนี้สัตยบามาเนี่ยก็เหมือนกับไม่ค่อยพอใจกฤษณามากขนาดนั้นแบบว่าก็เหมือนมีการแข่งขันของสตรีเกิดขึ้น Satyabhama also wanted to get a flower from Krishna. สัตยบามาก็อยากจะได้ดอกไม้จากกฤษณาด้วย So Krishna could understand this competitive nature of his wives. And when Satyabhama said like this, he just smiled. แล้วกฤษณาเนี่ยทรงเข้าใจถึงธรรมชาติของการที่ชอบแข่งขันของสตรีกฤษณาเมื่อได้ยินเช่นนี้นะพระองค์ก็ทรงยิ้ม Yeah. So when Satyabhama said she wanted a flower from Krishna, Krishna said to her, "Oh, why are you just asking for only one flower? I would like to give you a whole tree of parijata flowers." และเสด็จนี้พอนางขอดอกไม้เนี่ยกฤษณาก็เลยบอกว่าเธอจะทำไมจะขอแค่ดอกไม้ล่ะข้าเนี่ยจะให้เธอได้ทั้งต้นกับเธอเลยดีกว่า And Krishna had brought Satyabhama with him just for this purpose, so that she could collect the parijata tree with her own hand. แล้วกฤษณาเนี่ยก็พาสัตยบามาไปที่สวรรค์เนี่ยก็เพื่อที่นางเนี่ยจะได้เลือกต้นปริชาติด้วยมือของนางเอง So these parijata flowers, very, very heavenly. They have a beautiful smell, and all the way from heaven, even the bees from heaven come to the earth just to get that honey from the parijata flower. ต้นปริชาติเนี่ยแบบหอมมาให้กลิ่นหอมมากซึ่งแม้แต่พวกผึ้งจากสวรรค์เนี่ยก็จะมาที่โลกมนุษย์เพื่อดมกลิ่นเกสรของปริชาติดอกปริชาติ So
when Satyabhama took the tree from the heavenly planets, then the demigods, including Indra, became irritated. They didn't like it that she just took the tree without their permission. แต่ทีนี้แล้วชาวเทพบนโลกสวรรค์เนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยชื่นชอบเพราะว่าเหมือนกันนางเอาต้นไม้ไปโดยที่ไม่ได้ขอคำอนุญาตจากพวกเขา So Satyabhama took the tree without asking, and that there's no parijata trees on earth. So the tree usually only grows in heaven. โดยปกติแล้วเนี่ยต้นนี้เนี่ยมันไม่มีที่โลกมนุษย์มันมีแต่ที่โลกสวรรค์ So when they saw Satyabhama take the tree without asking anyone, then they were angry and they wanted to stop her from taking it. แล้วก็เมื่อรู้ว่าแบบว่านางแบบว่าจะเอาต้นจากสวรรค์ไปแบบนี้เนี่ยเขาก็รู้สึกโมโหแล้วก็ไม่อยากจะให้นางเนี่ยเอาไป And they tried to stop Krishna. They tried to fight with Krishna to stop him from taking this tree. ก็พยายามหยุดกฤษณาไม่อยากให้กฤษณาเนี่ยเอาต้นไม้เหล่านี้ไป They thought, actually, they were thinking, the demigods were thinking, oh, Krishna's just controlled by his wife. Just see, because of his wife, Satyabhama, he's taking this tree. He's just a henpecked husband. แล้วก็บอกว่าเรากฤษณาเนี่ยก็เอาต้นไม้นี้ไปเพียงเพราะว่าภรรยาของตนเนี่ยอยากจะได้ Actually, Krishna wanted Satyabhama to take the tree because he knew the demigods, including Indra, had become proud. กฤษณาเนี่ยทรงพาภรรยามาเพื่อให้นำเอาต้นไม้นี้ไปเพราะว่ารู้แล้วว่าชาวสวรรค์เนี่ยถึงนำโดยพระอินทร์เนี่ยเริ่มแบบว่ารู้สึกโอหัง They were not remembering Krishna as the Supreme Lord. They were thinking they're the King of Heaven and Krishna is under them. พวกเขาเนี่ยคิดว่าตนเองเนี่ยเป็นเทพองค์ใหญ่แล้วก็กฤษณาเนี่ยอยู่ภายใต้เขา So when they saw Krishna taking this tree with Satyabhama, then there was a fight between Krishna and the demigods. นะครับในตอนนั้นเนี่ยก็มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างกฤษณากับเหล่าเทวดาบนสวรรค์ But as usual, Krishna won, and he brought the tree, chosen by his wife. He brought the tree to the earth planet, and he brought it to Dwarka. กฤษณาเนี่ยก็ชนะแล้วก็เอาต้นไม้นั้นมาได้สำเร็จแล้วก็เอากับเมืองดวารกา So Satyabhama took the tree to the palace where she lives, and she has a garden there, and she had the tree put there in her garden. สัตยบามาเนี่ยก็เอาได้รับต้นไม้มาสมดังใจนางแล้วนางก็มีสวนอยู่ที่บ้านก็ไปปลูกที่สวนนาบ้าน And because that parijata tree was in her garden, the whole house of Satyabhama became very, very beautiful. เป็นเพราะว่าบ้านเนี่ยมีต้นปริชาติอยู่ทำให้ทั้งบ้านทั้งหลังเนี่ยสวยงามมาก So they didn't just bring the tree, they brought the tree from heaven down to earth, but with the tree came also the fragrance of the flowers of that tree. แต่ไม่ใช่ได้ต้นไม้มาอย่างเดียวแต่ยังได้กลิ่นอันหวานชื่นจากต้นไม้นั้นมาด้วย And then so many bees also came they also came to earth because they were searching after the honey and that fragrance of that tree, the flowers on that tree. และไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่าแม้แต่พวกผึ้งเนี่ยพวกผึ้งก็ตามมาจากโลกสวรรค์ด้วยเพราะว่าชอบกลิ่นแล้วก็ชอบแบบว่าเกสรที่จะได้จาก This behavior of Indra fighting against Krishna, this was not very pleasing to great devotees like Sukadeva Goswami. แต่ว่าเหตุการณ์การต่อสู้ของที่พระอินทร์เนี่ยต่อสู้กับกฤษณาเนี่ยอันนี้เนี่ยทำให้สุคเดวโกสวามีไม่พึงพอใจมากนะ Indra had come to Krishna in the beginning, asking Krishna to help,
because of the demon Bhaumāsura. ตอนแรกเนี่ยพระอินทร์เนี่ยขอความช่วยเหลือจากคริชนาเพราะตนเนี่ยไม่สามารถที่จะปราบมารโบมาสุราได้ And Krishna had fought with Bhaumāsura and killed him and got back the earrings and brought them back to heaven. So Indra should have been grateful for Krishna's doing all that for him. แต่ว่าแล้วหลังจากที่คริชนาเนี่ยช่วยพระอินทร์โดยการสังหารพวกเขาแล้วก็สังหารมารโบมาสุราแล้วก็เอาอัญมณีกลับคืนมาให้ชาวตะวันได้หมดเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้สึกขอบคุณคริชนา So Indra should have been grateful that Krishna did all that service for him. But when Krishna took the tree, then he got angry and he fought with Krishna. แต่หลังจากที่คริชนาทำให้เขาทุกอย่างแล้วเนี่ยปรากฏแค่คริชนาอยากจะได้ต้นไม้จากเขาเขาก็ทำเป็นมาต่อสู้กับนะ So this was selfish on the part of Indra. He shouldn't been so selfish to think the tree belonged to him. อันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของความเห็นแก่ตัวของพระอินทร์ไม่ควรเป็นคนเห็นแก่ตัวเช่นนี้ In the beginning, when Krishna came there to bring the earrings, Indra had bowed his head to Krishna and offered prayers at the lotus feet of Krishna. ตอนนี้คริชนาเอาอัญมณีพวกต่างหูมาให้เนี่ยพระอินทร์เนี่ยก็ก้มลงกราบแล้วก็ถวายบทมนต์ต่อคริชนา But when Krishna gave back the earrings to Mother Aditi, and when Krishna had killed Bhaumāsura, so Indra had no more need for Krishna, then he changed. He became a different person. He wasn't so humble anymore. แต่ว่าหลังจากที่พระอินทร์ได้ทุกอย่างกลับคืนมาเนี่ยเขาไม่มีความอ่อนน้อมอีกต่อไปแล้วเขาเปลี่ยนไป So materialistic people are often like that. They're only interested in their own profit. เป็นนักวัตถุนิยมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นเช่นนั้นคือเขามีความสนใจแค่ในส่วนประโยชน์ของตนเอง So in order to get some profit, to get what they want, they'll offer they'll do anything, be very respectful to someone. เพื่อที่จะได้สิ่งที่ตนเองอยากได้เขาจะแสดงความเคารพแล้วก็ยอมก้มหัวให้กับใครก็ได้ But once they get what they want, then they're not friends anymore. They won't do anything for you. แต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เพื่อนแล้วไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับเขาแล้วนะเขาจะไม่ทำอะไร So rich people, the people who are rich men on this planet, they're often like that. เพราะว่าบุคคลที่รวยในโลกวัตถุนี้เนี่ยก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน But not only on this planet, even when we go to the heavenly planets, we find people like Indra and the demigods. They're also like that. แต่ไม่ใช่คนจากในโลกวัตถุนี้เท่านั้นถ้าเราไปโลกสวรรค์พระอินทร์หรือว่าชาวสวรรค์เนี่ยก็เป็นนิสัยนั้นเหมือนกัน So if people get too much money, that makes them selfish. They become very selfish. เมื่อคนมีเงินมากเนี่ยก็ยิ่งจะเห็นแก่ตัวมากขึ้นครับ So when people become selfish, then they won't want to be devotees. They won't want to be Krishna conscious. แล้วก็เมื่อบุคคลเนี่ยมีความเห็นแก่ตัวเนี่ยมีความมั่งคั่งเนี่ยเขาจะเริ่มเห็นแก่ตัวเขาจะไม่อยากจะเป็นสาวก So Sukadeva Goswami understood this point. He understood the danger of too much material opulence. แต่สุกเดโวสวามีเนี่ยต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับความมั่งคั่งตรงนี้ So too much material opulence is a disadvantage for Krishna consciousness. If we want spiritual life, you have to be careful not to be too proud. อาจารย์ตรงนี้เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเราอยากความมั่งคั่งมากเกินไปมันก็ทำให้เราจะมีความยโสได้ฉะนั้นเราต้องมีความระมัดระวังว่าถึงแม้เรามีความมั่งคั่งขนาดไหนก็ไม่ควรที่จะแบบว่าลืมตัว So after Krishna defeated Indra, then Krishna was back in Dwarka
and he had the 16,100 girls, the princesses, all brought there to be in Dwarka, and Krishna is going to marry them all. แล้วก็ที่นั่นเนี่ยก็ปรากฏว่ามีเจ้าหญิงที่โดนลักพาตัวไปเนี่ย 16,000 นางและคริชนาเนี่ยก็จะแต่งงานกับพวกเขาทั้งหมด So Krishna expanded himself 16,100 times. So there were 16,100 Krishnas, and he married each of the princesses in different palaces at the same time. แล้วคริชนาเนี่ยก็ทรงแบ่งภาคเป็น 16,100 รูปแต่งกับเจ้าหญิง 16,100 คน And he picked the auspicious time for the marriage. And so they were all married at the auspicious time. แล้วท่านก็ได้เลือกเวลาที่เป็นมงคลแล้วก็เข้าพิธีแต่งงานกับทั้ง 16,100 So by doing this, Krishna showed that he is actually the Supreme Personality of Godhead. โดยการกระทำเช่นนี้เนี่ยคริชนาแสดงให้เห็นว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า And Krishna showed there's nothing impossible for him. โดยคริชนาก็แสดงให้เห็นว่ามันไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ He is all powerful, and he is omnipresent, he's everywhere, and he is imperishable. He doesn't get old, he doesn't die. ตรงนี้เนี่ยบ่งบอกให้เห็นถึงพลังอำนาจของพระองค์แล้วก็พระองค์เนี่ยทรงอยู่ของทุกแห่งและพระองค์ก็ทรงมีความอ่อนเยาว์อยู่เสมอ So when we hear this pastime, we shouldn't think, oh, it's impossible. We should understand nothing is impossible for Krishna. He can do anything he wants. เราอาจารย์ตรงนี้แล้วบอกโอ้เป็นไปไม่ได้เราแบบนี้ไม่ใช่อะไรก็เป็นไปได้ถ้าเกิดพระองค์ทรงต้องการ So Krishna arranged palaces for each of the queens, 16,100 queens. And Krishna arranged each of them would have their own palace and their own gardens and furniture and other paraphernalia. แต่คริชนาก็ทรงจัดการที่พักอยู่อาศัยก็คือราชวังเนี่ยให้กับเจ้าหญิงทั้งหมด 16,100 นางเนี่ยทุกคนพร้อมกับมีเฟอร์นิเจอร์มีสิ่งของเครื่องประดับอื่นๆมากมาย There's nothing to equal it in this world. หาใดเปรียบเทียบไม่ได้ในโลก So you should understand there's no exaggeration in this story, in this pastime from the Srimad Bhagavatam. It's all true. บอกว่าเราจะต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้จากมันไม่ได้เป็นการคิดหรือว่าคาดคะเนขึ้นมาเอง And the queens of Krishna, who Krishna married, all these queens, they were all expansions of the goddess of fortune, Lakshmiji. แต่ว่าทุกคนเนี่ยที่คริชนาเข้าพิธีสมรสด้วยเนี่ยพวกนางเนี่ยเป็นมเหสีที่เป็นภาคแบ่งแยกของพระนางลักษมี And Krishna lived with them in different palaces, and he treated them exactly the same way an ordinary man would treat his wife. และแต่ละนางเนี่ยก็อาศัยอยู่ในราชวังที่แตกต่างกันไปแล้วก็พระองค์เนี่ยก็ทรงดูแลเขาเหมือนกับที่ผู้ชายธรรมดาเนี่ยเมื่อเขาแต่งงานกับผู้หญิงแล้วเขาจะดูแลพระองค์ก็ทรงทำเช่นเดียวกัน So Krishna is we should remember always, Krishna is the Supreme Personality of Godhead, but he's playing exactly like a human being. เราจะต้องเข้าใจตรงนี้ว่าคริชนาเนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าแต่ตอนนี้เนี่ยพระองค์ทรงทำการแสดงเหมือนกับพระองค์เนี่ยเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดา And at the same time he shows his opulence, his extraordinary opulence, because he marries more than 16,100 queens and he gives each of them a palace.
และตรงนี้เนี่ยพระองค์ทรงแสดงถึงความมั่งคั่งของพระองค์โดยการเข้าพิธีสมรสกับเจ้าหญิงทั้งหมด 16,100 คนพร้อมทั้งมีราชวังให้กับแต่ละนาง He behaved with the queens just like an ordinary man, and he strictly followed the relationship between husband and wife. พระองค์ทรงประพฤติเหมือนกับเป็นสามีทั่วไปแล้วก็ปฏิบัติตามกฎธรรมะอย่างเคร่งครัด Yeah, in every home, in ordinary homes, there's husband and wife, and they live together and they follow the religious principles. ในทุกบ้านเนี่ยก็จะมีการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา So it's very difficult to understand the characteristics of the personality of Godhead, Lord Krishna, who is the supreme Brahman. เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยากมากเกี่ยวกับบุคลิกลักษณะของบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าศรีกฤษณะเพราะพระองค์เนี่ยทรงเป็น Even demigods like Brahma cannot understand the transcendental pastimes of Krishna. แม้แต่เหล่าเทวดาเช่นพระพรหมเนี่ยหรือเทพอื่นๆเนี่ยยังไม่สามารถเข้าใจถึงลีลาของพระองค์ได้ And the wives of Krishna were so fortunate because their husband is the supreme personality of Godhead. แล้วก็มเหสีของกฤษณะเนี่ยคือมีความโชคดีมากเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้พระองค์เนี่ยมาเป็นสวามีของตน At the same time, their husband, even Brahma and the other demigods, they did not know the identity of Lord Krishna. They could not understand the identity of the husband of all of these wives. แล้วคนอื่นเนี่ยเช่นพระพรหมหรือว่าเราเทวดาอื่นเนี่ยยังรู้ไม่ถึงบุคลิกภาพแห่งพระองค์ So in their dealings with as husband and wife, Krishna and his queens, they would smile and they would talk and they would joke and sometimes they would embrace and their conjugal relationships would develop in this way. แล้วก็กับภรรยาของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็ทรงมีความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาพระองค์ก็ทรงยิ้มกันคุยกันตลกกันอบกอดกันแล้วก็มีความสัมพันธ์ในความรักไปอย่างนั้นพัฒนาไปเรื่อยๆ So Krishna and his queens, they enjoyed transcendental happiness in their home, in their household life. กฤษณะแล้วก็บรรดาราชินีทั้งหลายเนี่ยก็รื่นเริงกับความสุขในชีวิตคฤหัสถ์ And each and every queen had thousands of maidservants engaged for her service. แล้วก็ราชินีแต่ละองค์เนี่ยก็มีคนคอยปฏิบัติรับใช้เนี่ยเป็นพันคน But each of the queens, they all wanted to personally serve Krishna. They wouldn't let the servants do it. They would personally serve Krishna. แต่ว่าราชินีทั้งหมดเนี่ยเขามีความตั้งใจที่จะอยากจะรับใช้กฤษณะด้วยตัวของพวกเขาเอง Each one of them used to receive Krishna personally when he would enter the palace. แต่ว่าพวกพระนางเนี่ยจะต้อนรับกฤษณะด้วยตัวของพวกเขาเองตอนที่กฤษณะเข้ามาในราชวัง And when Krishna would enter the palace, then they would invite Krishna to sit on a nice seat, on a nice couch, and they would worship him with all kinds of paraphernalia. แล้วก็ตอนที่เขามาเนี่ยเขาก็จะต้อนรับกฤษณะให้กฤษณะทรงเข้ามาจะถวายที่นั่งจะล้างพระบาทให้พระองค์ And they would wash his lotus feet with Ganga water. ก็จะล้างพระบาทของพระองค์ด้วยน้ำคงคา And they would offer him betel nuts and massage his legs. ถวายหมากแล้วก็นวดพระบาทของพระองค์ So in this way they would give Krishna some relief from the tiredness which he may felt after being away from home. แล้ว
แล้วก็พวกนางเนี่ยก็ทำให้คริชนาเนี่ยทรงหายจากความเหนื่อยล้าที่ได้ออกไปข้างนอก And they would fan him and offer him fragrant essential floral oil. แล้วก็จะถวายน้ำสกัดที่มาจากดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม And they would give Krishna a beautiful flower garland. จะประดับพระวรกายของคริชนาด้วยพวงมาลัยดอกไม้ And they would dress his hair and they would ask him to lie down to take rest. แล้วก็จะจัดทรงผมให้แล้วก็จะเชิญให้พระองค์เนี่ยทรงนอนพักผ่อน And they would bathe him and they would feed him palatable dishes. ก็จะอาบน้ำให้แล้วก็ถวายอาหารที่อร่อยให้พระองค์ And each of the queens would do all of these things. They did not wait for the maidservants to do it. แล้วก็ภรรยาทุกคนเนี่ยก็จะลงมือทำให้กับเองแต่ไม่ได้ให้คนรับใช้เนี่ยมาทำให้ So this way Krishna and his queens were showing ideal householder life on this planet Earth. และในลักษณะนี้เนี่ยคริชนาและก็บรรดาราชินีเนี่ยทรงแสดงบทชีวิตคฤหัสถ์ที่ดีเยี่ยมในโลกนี้ให้เราดู Alright, so that's the end of chapter 59. We're going to go on to chapter 60. Krishna teases Rukmini. อันนี้ก็จบไปในส่วนของบทที่59ต่อไปเราจะอ่านกันต่อในบทที่60ชื่อบทว่าเหมือนกับตอนที่คริชนาเนี่ยทรงแกล้งรุกมินี So once upon a time, Krishna, the Supreme Personality of Godhead, who is the bestower of all knowledge upon all living entities, from Brahma down to the insignificant ant, was sitting in the bedroom of Rukmini. กาลหนึ่งองค์พระขวานสรีกฤษณาผู้ประทานความรู้ทั้งหมดให้แด่มวลชีวิตเริ่มจากพระพรหมลงไปจนถึงมดตัวเล็กๆทรงประทับอยู่ในห้องนอนของรุกมินีผู้ปฏิบัติรับใช้พระองค์ So Rukmini was engaged in the service of her husband, the Supreme Lord, along with all of her assistant maidservants. รุกมินีเนี่ยก็ทำการปฏิบัติรับใช้สามีของตนเพราะว่าตนนางเองเนี่ยก็เป็นแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งก็รับใช้ร่วมด้วย And Krishna was sitting on the bedstead of Rukmini, and the maidservants were fanning him with chamaras. แล้วก็คริชนาเนี่ยก็ทำการรับใช้แล้วก็มีคนนั่งรอบๆเนี่ยก็ใช้จามารัสหรือว่าใบพัดเนี่ยพัดให้กับพระองค์ So Rukmini, remember, she's the first wife of Lord Krishna, and he has his greatest love for Rukmini. She's a very great devotee. แล้วก็รุกมินีเนี่ยเป็นภรรยาคนแรกของคริชนาแล้วก็มีความรักต่อคริชนาเป็นมาก So Lord Krishna deals with Rukmini just like perfect husband. แล้วพระเจ้าคริชนาเนี่ยก็เป็นสามีที่สมบูรณ์แบบให้กับรุกมินี So there are many philosophers who say that the absolute truth, they say about the absolute truth that God cannot do this, He cannot do that. They place conditions on the absolute truth. อาจารย์ผู้คนเนี่ยจะมีการแบบว่าวางเงื่อนไขบอกว่าถ้าพระเจ้าทำอันนี้ไม่ได้พระเจ้าทำอันนั้นไม่ได้ And they say, oh God, He doesn't have incarnations. No, He won't have any incarnations. And that He can never have a human form. แล้วก็บอกว่าโอ้พระองค์พระเจ้าเนี่ยมีอวตารไม่ได้หรอกเพราะเขาจะปฏิเสธอวตารของพระองค์หรือว่าสัจธรรมสูงสุดที่ในรูปลักษณ์มนุษย์ของพระองค์บอกว่าไม่มีรูปลักษณ์ So this is not correct. To place restrictions on the absolute truth is not right. และอันนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องในการที่จะมามีเงื่อนไขมีการ
กำหนดเกี่ยวกับพระเจ้าสูงสุด And you cannot put conditions on God. We have our imperfect judgment, and we're placing our own judgment on God. It's not proper. แต่เราก็จะมาใช้การตัดสินของเราที่มีเกียรติจำกัดเนี่ยกับพระเจ้าเนี่ยเองมันไม่ถูกต้อง God means the supreme absolute truth. He's all-powerful. He's omnipresent. He's the personality of Godhead. Hare Krishna, Archana. Archana. Hare Krishna, Archana. Archana. Hare Krishna, Archana. Hare Krishna Guru Maharaj, you hear me? Where did you go? Oh, I don't know. It's happened like this again with my computer. What's going on? What are you doing? Nothing, Guru Maharaj. It's just internet problem, I think. Okay, so we're saying that you cannot place restrictions on God. God can do anything He wants. เราไม่สามารถที่จะขีดจำกัดพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ที่พระองค์ทรงต้องการ He is all-powerful, and if He wants to be a human being, He can be a human being. พระองค์เนี่ยทรงมีพลังอำนาจทั้งหมดถ้าพระองค์อยากจะเป็นมนุษย์เนี่ยพระองค์ก็สามารถเป็นมนุษย์ได้ He can create the whole material world, and He maintains it, and He can destroy it. พระองค์ทรงสามารถที่จะสร้างโลกมนุษย์นี้มาได้ทรงสร้างได้ทรงรักษาได้และทรงทำลายได้เหมือนกัน So if He wants to become as a human being, He can also come in this world just like a human being. แต่ถ้าพระองค์อยากจะเป็นมนุษย์เนี่ยพระองค์ก็ทรงสามารถมาในโลกนี้แบบมนุษย์ได้ It's stated in the Bhagavad Gita that whenever there's decline in the religious practice, then at that time the Lord comes. ได้บอกไว้ในพระวจกีตาเหมือนกันว่าบอกว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่มีการขัดแย้งในการปฏิบัติหน้าที่หรืออาชีพการงานของมนุษย์เนี่ยในเวลานั้นเนี่ยพระองค์จะทรงเสด็จลงมา So Krishna is not forced to come to this world. He comes by His own choice. พระเจ้าเนี่ยทรงไม่ได้ถูกบังคับให้มาในโลกมนุษย์นี้พระองค์ทรงด้วยการเลือกของพระองค์เอง He comes to re-establish the religious principles. และพระองค์ทรงเสด็จลงมาเพื่อที่จะสถาปนาหลักธรรมแห่งศาสนา At the same time, He will remove all the disturbing people, the demons who are disturbing the situation. และในเวลานั้นพระองค์ก็จะทรงทำลายหรือว่าขัดกับพวกที่เป็นมารที่คอยให้สร้างความกังวล So Krishna comes in His eternal form as Lord Krishna. He appears in the dynasty of the Yadus. แต่ว่าคริชนาเนี่ยทรงเสด็จลงมาในโลกมนุษย์นี้เนี่ยมาในราชวงศ์ยาดุ So Krishna was living in Dwarka with his queens, and his principal queen was Rukmini. คริชนาเนี่ยทรงอาศัยอยู่ที่ดวาริกาแล้วก็ภรรยาเอกของพระองค์เนี่ยก็คือรุกมินี And Rukmini was living, Krishna provided a wonderful palace for her. It was furnished very beautifully. แล้วก็
ราชวังที่นางอาศัยอยู่เนี่ยก็มีการตกแต่งแล้วก็เจริญจรัสมีรัศมีของอัญมณีสวยงามมากๆ There were many curtains of lace all hanging from the ceiling, and the whole palace was lit by the effulgence of different jewels. แล้วก็บอกว่ามีโครงระยะแขวนอยู่บนเพดานพร้อมทั้งบัวที่ประดับไปด้วยพวงมาลัยไข่มุกมากมาย And there were flower gardens there in her palace. There were flower gardens, and they had beautiful scented flowers like malika and chameli, which are considered the most fragrant flowers in India. แล้วก็มีสวนดอกไม้มากมายแล้วเช่นเบลาแล้วก็ชาเมลีซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมที่สุดในประเทศอินเดีย So there were many of these plants blooming, and they were making the palace very beautiful. แล้วก็มีพุ่มดอกไม้ที่คอยตกแต่งแล้วก็ทำให้ราชวังเนี่ยดูสวยงามมากๆ And because of all the fragrant flowers, there was also groups of bees humming around. แล้วเป็นเพราะว่ากลิ่นหอมของดอกไม้เหล่านี้เนี่ยทำให้มีฝูงผึ้งเล็กๆเนี่ยมาตอมอยู่รอบๆ And in the night, there would be a beautiful moonshine, which would glitter through the holes in the windows. แล้วตอนกลางคืนเนี่ยก็มีแสงจันทร์สาดส่องผ่านเข้ามาและผ่านทางหน้าต่าง And there were many heavenly flower trees, just like we heard, the Parijata had also come there. And the mild wind brought the fragrance of these flowers everywhere. แล้วก็รวมทั้งต้นปาริชาติแล้วก็มันก็จะมีลมพัดอ่อนๆที่คอยเอากลิ่นของดอกไม้เหล่านี้เนี่ยโชยเข้ามา And incense was burning in the palace, and the smoke was coming out of the holes in the window. แล้วก็กลิ่นธูปที่มาจากกำแพงราชวังที่มันก็จะพัดมาเข้าทางหน้าต่าง And in the palace rooms, there were mattresses which were covered with beautiful white bed sheets. แล้วก็ในห้องเนี่ยก็จะมีผ้าปูเตียงที่คลุมด้วยผ้าสีขาวคล้ายฟองน้ำนม And the bedding was very soft, and the sheets were very white, like milk foam. แล้วก็เตียงก็นุ่มนวลมากแล้วก็เป็นสีขาวเหมือนกับฟองน้ำนมเช่นกัน So Lord Krishna was sitting here in the palace very comfortably, and he was enjoying the service of Rukmini. และคริชนาเนี่ยก็ทรงอยู่ประทับอยู่อย่างสะดวกสบายแล้วก็ทรงเพลิดเพลินอยู่กับการปฏิบัติรับใช้ของรุกมินี And Rukmini had her assistant, so many maidservants were there helping her. และรุกมินีเนี่ยก็มีคนคอยช่วยเหลือนะมาก And Rukmini was very happy to get the opportunity just to serve her husband. และรุกมินีก็มีความสุขมากที่ได้โอกาสในการรับใช้สามีของตน She could understand her husband was the Supreme Personality of Godhead, and she wanted to serve him personally. นางมีความเข้าใจเป็นอย่างดีว่าสามีของนางเนี่ยคือบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าและนางก็อยากจะรับใช้เขาแบบดี So she took the chamara from the hand of the maidservant, and she began to fan Krishna herself. และนางก็เอาจำไม้ราเนี่ยมาแล้วก็มาทำการพัดให้คริชนาด้วยตัวนาง So that chamara, the handle of the chamara was made of gold, and it was covered with valuable jewels. แล้วก็จำไม้ราเนี่ยไอ้ที่จับเนี่ยก้านของมันเนี่ยก็ตกแต่งไปด้วยทองคำแล้วก็เครื่องประดับ But when Rukmini took it in her hand,
it became even more beautiful. แล้วเมื่อรุกมิณีเนี่ยจับด้วยพระหัตถ์ของพระนารีเนี่ยมันยิ่งสวยขึ้น Rukmini's hand, all of her fingers were set with beautiful jeweled rings. เพราะว่ามือของนางรุกมิณีเนี่ยนิ้วของนางเนี่ยประดับไปด้วยแหวนที่สวยงามมากเลยครับ And she wore ankle bells, which made a very sweet sound when she moved. แล้วนางก็มีข้อเท้าที่เป็นกระดิ่งแล้วก็มันจะมีเสียงที่เบาเพราะมากเวลานางเคลื่อนที่ And Rukmini's raised breasts were smeared with kumkum and saffron. แล้วก็รอยจีบของแล้วก็บอกว่าหน้าปกอันเต่งตึงของรุกมิณีที่ทาด้วยคุมเนี่ยยากสุด So the reflection of the reddish color coming from her breasts, it made her look even more beautiful. แล้วก็แสงสะท้อนจากสีแดงออกมาจากหน้าอกที่คุมร่างที่ถูกปกคลุมเนี่ยทำให้รุกมิณีดูงดงามมากยิ่งขึ้น And Rukmini had high hips, which were decorated with a jeweled lace girdle, and a locket of great effulgence hung on her neck. แล้วก็สะโพกส่วนล่างของนางเนี่ยยกสูงขึ้นแล้วก็ประดับด้วยอัญมณีโดยรอบ So although she was engaged in the service of Lord Krishna, but at that time she was actually old enough to have grown-up children. แล้วตอนที่นางเนี่ยรับใช้คริชนาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนางก็คือโตมากพอแล้วที่จะมีลูก So her body was so beautiful, it was beyond it couldn't compare to anything in the three worlds. บอกว่านางเนี่ยมีลูกมีบุตรที่โตเป็นหนุ่มแล้วแต่ว่าร่างกายของนางเรือนร่างของนางเนี่ยสวยงามมากจนไม่มีอะไรเนี่ยจะเทียบได้ในทั้งสามโลก So she had a very beautiful face and curling hair on her head. นางเนี่ยมีความงามบนใบหน้าเป็นอย่างมากแล้วก็มีผมที่หยักศก And she had beautiful earrings. She wore beautiful earrings. แล้วก็มีต่างหูที่สวย And she has she's smiling, and her necklace of gold all combined to shower nectar on everyone. แล้วก็รอยยิ้มที่ริมฝีปากแล้วก็สร้อยคอที่คอของนางแล้วก็อันนี้เนี่ยแล้วก็นางก็จะมีรอยยิ้มให้กับทุกคนอยู่เสมอ So Rukmini was not just any ordinary woman, but she was actually the original goddess of fortune. รุกมิณีเนี่ยไม่ได้เป็นหญิงสาวอื่นใดแต่ว่าเป็นเจ้าแม่แห่งโชคลาภตัวนางเอง And she's always engaged in the service of the lotus feet of Lord Narayan. และนางก็ได้ปฏิบัติตนในการรับใช้พระบาทรูปดอกบัวของพระนารายณ์ So the pastimes between Rukmini and Krishna in Dwarka are not different from those of Narayan and Lakshmi. เพราะฉะนั้นเรื่องราวลีลาของกฤษณากับรุกมิณีที่ดวารกาเนี่ยก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเรื่องราวของพระนารายณ์กับเทพธิดาโชคลาภ So Narayan and Lakshmi, of course, they're the lords of the Vaikuntha, and they live in great opulence. So Rukmini and Krishna were also living in opulence. นารายณ์แล้วก็พระนารายณ์แล้วก็พระแม่ลักษมีเนี่ยทรงเป็นพระเจ้าของไวกุนทะที่มีความมั่งคั่งมากเพราะฉะนั้นท่านก็เลยอาศัยอยู่ในความมั่งคั่ง
But the pastimes of Radha and Krishna in Vrindavan are different. They're very simple and rural, quite different from the mood of Dwarka. เรื่องราวของราธาคริชนาเนี่ยจะต่างกันเพราะว่าเรื่องราวของราธาคริชนาจะเป็นแบบชาวบ้านจะเป็นแบบอยู่แบบเรียบง่าย So Rukmini was unusually bright and Krishna was very much satisfied with her behavior. แล้วก็รุกมินีเนี่ยมีความพึงพอใจรุกมินีเนี่ยฉลาดมากแล้วคริชนาทรงมีความพึงพอใจกับความฉลาดนั้นของนาง So Krishna saw that when Rukmini was given a parijata flower by Narada Muni, at that time Satyabhama had become envious of her. แต่คริชนาก็ได้เห็นว่าครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่นารดมุนีเนี่ยถวายดอกไม้ปริชาติให้กับรุกมินีเนี่ยทำให้สัตยบามาเนี่ยรู้สึกอิจฉา So at that time Satyabhama also demanded to get a flower like that from Krishna. แต่ในเวลานั้นเนี่ยสัตยบามาก็อยากจะได้ดอกไม้แบบนั้นจากคริชนา And in order to pacify her, Krishna had to promise to give her a whole tree. และเพื่อปลอบอารมณ์นางเนี่ยคริชนาก็เลยให้คำสัญญาว่าจะให้นางเนี่ยทั้งต้น And so Krishna kept his promise and he brought the parijata tree down to earth from heaven. และคริชนาก็รักษาคำสัญญานั้นไว้โดยที่ได้เอาต้นไม้นั้นมาในโลกมนุษย์จริงๆ So Krishna, after that, Krishna expected that because Satyabhama had been given a whole tree, that Rukmini would also want something. และสัตยบามาเนี่ยก็คริชนาก็รู้อยู่แล้วว่าให้สัตยบามาไปทั้งต้นอย่างนี้เนี่ยรุกมินีก็คงอยากจะได้อะไรแน่ So Krishna was wondering, what will Rukmini want now? คริชนาก็สงสัยว่ารุกมินีเนี่ยจะอยากได้อะไร But Rukmini didn't say anything. She was always grave and she was always satisfied in her service to Krishna. รุกมินีเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็พึงพอใจกับการปฏิบัติการรับใช้พระองค์เท่านั้น But Krishna wanted to see her a little agitated, and so he made a plan to see her beautiful face when she gets angry, when she gets a bit irritated. แต่ในคริชนาเนี่ยแต่ว่ารุกมินีเนี่ยก็เหมือนกับมีอารมณ์หงุดหงิดนิดนึงแสดงคริชนาเนี่ยก็เลยมาวางแผนว่าจะถ้าเกิดทำให้รุกมินีโมโหเนี่ยจะได้เห็นหน้าที่รุกมินีโมโหเนี่ยอย่างไร Now Krishna has more than 16,100 wives, and he used to behave with each of them with very nice affection. คริชนาเนี่ยมีธิดาทั้ง 16,100 นางแล้วก็ทรงปฏิบัติต่อทุกคนเนี่ยอย่างยอดเยี่ยมมากในแต่ละครอบครัว So Krishna would create a situation between himself and his wife in which the wife would criticize him. และคริชนาเนี่ยก็จะทรงสร้างสถานการณ์ในบ้านแต่ว่าให้ภรรยาเนี่ยด่าพระองค์ Because the wives all had so much love for him, so their irritation was due to the love which they had for Krishna. แต่ความหงุดหงิดที่พวกเขามีเนี่ยก็เพราะว่าความรักที่เขามีให้กับคริชนานั้น So Krishna would enjoy this when they would get angry with him. แล้วคริชนาเนี่ยก็ชอบตรงนี้เวลาที่พวกเขาเนี่ยโมโหคริชนา But in this case, Krishna couldn't find any fault with Rukmini, couldn't find anything to complain about her. แต่ตอนนี้เนี่ยคริชนาไม่มีอะไรจะด่าว่ารุกมินีได้ Because Rukmini was always very serious and always engaged in his service. เพราะรุกมินีเนี่ยมีความจริงใจแล้วก็มีความจริงจังในการปฏิบัติการรับใช้พระองค์อยู่เสมอ So Krishna was smiling at her
and he has also great love for her, and he began to speak to her just to make her angry. และคริชนาเนี่ยก็เริ่มที่จะอยากจะให้นางเนี่ยโมโหก็เลยเริ่มจะพูดกับนาง So Rukmini was the daughter of a powerful king called King Bhishmaka. รุกมินีเนี่ยเป็นธิดาของกษัตริย์ผู้ทรงพลังอำนาจบิชมักค่ะ So when Krishna spoke to Rukmini, he didn't address her this time as the princess. แต่การเรียกในครั้งนี้ของคริชนาเนี่ยไม่ได้เรียกรุกมินีขึ้นต้นด้วยคำว่าเจ้าหญิง Oh, sorry, he didn't address her as Rukmini, but instead he addressed her as a princess. คริชนาเนี่ยไม่เรียกนางว่ารุกมินีแต่ว่าเรียกนางว่าเจ้า And so Krishna says to her, "Oh, my dear princess, it's very surprising. So many great personalities in the royal order wanted to marry you." ว่าเจ้าหญิงที่รักของข้าน่าแปลกใจมากเพราะมีบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ในราชวงศ์กษัตริย์มากมายที่ต้องการที่จะปรารถนาที่จะแต่งงานกับเธอ And although not all of them were kings, all possessed the opulence and riches of the king. ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กษัตริย์เนี่ยแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็มีความมั่งคั่งเนี่ยเป็นอย่างมาก And these men were all well behaved, they were learned, they were famous among kings, they were good looking in their bodily features and personal qualifications. แล้วก็แต่ละคนเนี่ยในหมู่กษัตริย์เนี่ยก็มีรูปร่างลักษณะที่สง่างามมีคุณสมบัติส่วนตัวที่ดีมีพลังงานมากมาย And they were liberal, they were very powerful in strength and advanced in every respect. แล้วก็พวกเขาเนี่ยมีพลังอำนาจมากมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน They were not unfit in any way, and over and above that, your father and your brother had no objection to you marrying any of them. แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็มีความเหมาะสมในทุกๆด้านแล้วก็บิดาของเธอแล้วก็พี่ชายของเธอเนี่ยก็ไม่อยากจะปฏิเสธใครเลย And they gave their word of honor that you would be married with Sishupal. แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้ให้เหมือนกับคำมั่นสัญญาไว้ว่าจะให้เธอเนี่ยเข้าพิธีสมรสกับชิชุปา And the marriage was sanctioned by both his parents and your parents. แล้วการครอบครองและการจัดการอย่างนี้เนี่ยก็เป็นที่สรุปโดยครอบครัวของเธอและก็ครอบครัวของฝ่ายชาย And that Sishupal was a great king, and he was very lusty and mad after you to enjoy your beauty. แล้วก็ชิชุปาเนี่ยก็เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็ทะเยอทะยานมากแล้วก็คลั่งไคล้กับความงามของเธอและอยากส่งเข้าพิธีสมรสกับเธอ And Krishna said, I think if he had have married you, I think he would have always remained with you, just like your faithful servant. แล้วถ้าเกิดว่าเขาได้แต่งงานกับเธอเขาก็คงจะแบบว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็คงจะรับใช้เธอเหมือนเป็นทาสเธอแล้วก็อยู่กับเธอตลอดเวลา Okay, so we're going to stop here today. นี่เราจะหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ Are there any questions? คำถามอะไรไหมคะ Guru Maharaj, I got a question. Oh, really? Guru Maharaj, when we hear about this, like how wife should serve the husband like that, in the previously, the wife they don't have to work outside or something like that, but the person in this age, like women will also be working outside and all.
So the service to the husband that is suitable for these days situation, what should it be, Guraj? Well, you know, it's not that you have to work. If you get married, usually the wife will have a child or two. So when you get married and have children, you have to take care of your children. It's not that the wife has to always go to work. It's not actually good for the woman to go out to work all the time. Woman's place is more to be at home. To take care of the home and to cook and to clean. Just like your mother. Your mother doesn't go out to work, does she? No, she never worked. No. She's a married woman. She had children. And she would take care of the children in the home. But financially, Guru Maharaj, if the husband not able to support financially very nicely, so well, that's just greed, that you want more money. That's not very good. You should be satisfied with what's provided by the grace of Krishna. To always want more money is not very good. We're just reading, we heard, people who have too much money, they become proud. Okay. Bhaumāsura, he was always wanting more money. Yeah, right. You should be happy and just to have a husband and to live in family life. Cook and clean, worship the deity. Not that you have to go out to work every day. This, of course, that's a perversion of Kali Yuga. You say, oh, you have to go out to work, husband money's not enough. You'll never have enough. It will never be enough. That's the problem. You always want more. Greed for more. You have to be careful for that. So, family life is, actually the Vedic culture is that the woman should be at home. You can be at home, you can always work at home, find something to do at home. Not that you have to go out to work every day. Go out to work all day. Then if you have a child, who's going to take care of your child? Your mother, the grandmother. It's not proper. And when you go out to work, it's not so good because you're working with men. You're around other men and so on. You get influenced by other men, and you become disturbed. Other men may joke with you, flirt with you, like that. There's always dangers. So the safest thing is for the woman to be at home. That when women are at home and take care of the family, then you won't get divorced so much. The reason why you get so much divorce is because women go out to work a lot. Thank you.
Hare Krishna Guru Maharaj, Dhanyavad Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. อาจารย์คะแปลให้พี่หน่อยนะคะคือพี่เคยได้ยินมาว่าลูกมณีอะค่ะมีความเหมือนกับไม่ชอบระดับดานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ก็เลยอยากจะถามกลุ่มพระราชทางที่เหมือนกับว่าลูกมณีเนี่ยก็เป็นเหมือนกับมหาลักษมีใช่ไหมคะแต่ว่ามหาลักษมีเองเนี่ยก็มาจากระดับดานีคือ expansion ออกมาแล้วทำไมเขาถึงแบบว่าดูเหมือนไม่ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีลีลาบางอย่างของที่วินดาวันอย่างเช่นมหาลักษมีเนี่ยมีแบบเหมือนความอิจฉานางโกปีแบบอยากแบบลงไปเต้นตัสรีราชด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ครูมหาราชอธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ She heard somewhere that Rukmini Devi is like she don't really like Srimati Radharani, or she is little jealous of her or something like that. Is that true? Is that something like that? Well, she heard in the past that even Lakshmi Devi, she tried to get into Rasa Leela and then she couldn't do it, so that's why she's upset on that or something like that, Gumaraj. Can you explain? No. This is, you haven't got it right. There's nothing like that. มันไม่มีแบบนี้นะคะ They each have their own services to Krishna in different places. There's no envy in the spiritual world. มันไม่มีความอิจฉาแบบนี้ในโลกทิพย์ How could the goddess of fortune be envious of Radharani? มันเป็นไปไม่ได้แล้วที่เทพที่ได้โชคลาภเนี่ยจะอิจฉารัตนา No, the goddess of fortune, yeah, it said it's true she did want to go in the Rasa Leela, but then Lord Krishna told her, you reside eternally on my chest. The goddess of fortune resides eternally on the chest of the Lord in the form of a golden line. แล้วก็หลังจากที่ตอนที่นางเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมพิธีเต้นนั้นก็จริงแต่ว่านางก็ได้อยู่เป็นสัญลักษณ์ในอกของพระองค์เนี่ยตลอดไป I thought she has a different nature from the gopis. They have the goddess of fortune is there with Krishna and Vaikuntha. The gopis are with Krishna and Goloka, Vrindavan. It's a different mood. เป็นอารมณ์ที่ต่างกันออกไปพวกโกปีเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบกับคริชนาที่เป็นดาวันแล้วก็พวกจากไวคุนชาเนี่ยก็จะเป็นพวกนางแม่สีก็จะเป็นอารมณ์ที่ต่างกันออกไป You can't say one is envious of another. It's not true. ไม่มีการอิจฉากันเนี่ยต่างก็มีความพึงพอใจในการรับใช้ของตน They just serve Krishna in different moods, in different places. แล้วก็รับใช้คริชนาในอารมณ์ที่ต่างกันสถานที่ที่ต่างกัน All right, Yuvati Sachi has a question. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Can the dangers of material world help us to control our senses, or only spiritual practice can help in this? Well, the dangers of the material world may help you control your senses for a little while, but not forever. เพราะว่าความอันตรายจากโลกวัตถุเนี่ยอาจจะช่วยเราให้เราควบคุมประสาทสัมผัสได้ในช่วงระยะหนึ่ง If you want to really control your senses, you have to have spiritual practice. Otherwise, whatever control you have, it will be temporary. It won't be actually real control. แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีการที่แบบว่าควบคุมได้จริงๆเนี่ยเราจะต้องมีการฝึกปฏิบัติวิธีทิพย์ไม่งั้นเนี่ยมันก็เราจะคุมได้แค่ช่วงระยะเดียว
So the dangers of the material world, they come and go. So when there's dangers, you control your senses. When there's no danger, then you don't control your senses. ถ้าเกิดเรามีภัยอันตรายเราก็ควบคุมประสาทสัมผัสถ้าไม่มีอันตรายแล้วเราก็จะรู้สึกไม่ควบคุม But if you do self-realize, if you do spiritual practice, then you'll control your senses all the time. ถ้าเราปฏิบัติการแบบว่าในวิถีทิพย์เนี่ยเราจะมีการแบบควบคุมประสาทสัมผัสตลอดเวลา Okay, Vaishnavi Mataji has a question. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. I've seen in South India, Krishna, Rukmini, Satyabhama, and they sometimes do the marriage ceremony of Rukmini and Krishna this. And I was wondering, there is not much of Radha and Krishna in South India. Is it because Lord Krishna took birth in North India or? No. It's because you see, you have to understand that the mood of Radha Krishna is very confidential, and it was only revealed by Sri Chaitanya Mahaprabhu. He brought out this important feature of devotional service, the mood of the gopis. So the mood of the gopis is not recognized like in the Sri Vaishnava Sampradaya. But if you go to Nimbarka Sampradaya, they know about the gopis. They worship Radha and Krishna. And Chaitanya Mahaprabhu, he also knew about Radha and Krishna, and he got it from Madhavendra Puri. Madhavendra Puri was the one who introduced it into the line of Madhva Acharya, the actual position of Radharani in the worship of the gopis, how the gopis worship Krishna. Yes, okay, Guru Maharaj. Yeah, very interesting. So it's very different. Actually, of course, you have to understand it's a different rasa. There's Swakiya rasa and Parakiya rasa. So the relationship, one is in marriage and one is without marriage. So in the spiritual world, the pleasure between Krishna and Radha and the gopis without marriage is greater. But in the material world, the relationship between men and women without marriage, that's the lowest. So this is a very confidential fact. So sometimes even the Gaudiya Vaishnavas, even like Jiva Goswami, he had Radha and Krishna married because people were, they didn't like it, the fact that Krishna was having pastimes with the gopis without marriage. The Parakiya ras was something which they didn't want, they didn't like it, they thought it's a bad example, it's not good, that people will follow this, if people start to imitate this, it will be very bad. So Jiva Goswami, when he wrote his book, he actually had Radha and Krishna married. Yes, Guru Maharaj. Although actually Radha and Krishna didn't marry, but Jiva Goswami, when he wrote about the pastimes, he had them married because the people who were there at that time, they were so much, they could not accept this Parakiya ras. So he had Radha and Krishna married, and then it was easier for them to understand Radha and Krishna. Oh, okay, Guru Maharaj. Yeah, but now in Kali